Halo, berjumpa lagi dengan saya Abum di pusat tutorial desain gratis asastudio.org. Sekarang saya akan menunjukkan bagaimana membuat sound effect dengan SFXR. Silahkan menuju ke Google untuk mendownload dan ketikkan SF. SF. Oke, saya mempunyai keyboard yang bermasalah dan semacam ini. SF. Oke, saya mengcopy di sini. Saya copy dan saya letakkan di sini. Oke. Dan di sini silakan klik dan code Google. Silakan pilih yang ini dan langsung menuju ke download. Silakan pilih di versi zip. Saya memilih ini dan silakan download. Filenya sangat kecil, tapi di sini kita akan dapat membuat banyak efek dengan aplikasi ini. Oke, silakan di-download ini dan kita lanjutkan ke pembuatan sound effect. Oke, di sini di folder saya sudah mendownload SFXR 1.2 dan silakan dibuka. Lalu silakan buka foldernya, lalu di bagian sini di exe silakan double klik. Maka Anda akan mendapatkan tampilan semacam ini. Di sini sudah banyak informasi dan di sini ada pick up coin. Oke, pick up coin saya memilih ini, lalu saya ekspor ke WAV. Oke, di sini sepertinya saya error. Saya coba untuk mengekstrak dulu di sini. Saya ekstrak di folder, ekstrak. Oke, saya ekstrak di sini dan oke. Otomatis saya sudah mempunyai folder di. Oke, di sini saya buka dan saya buka folder, lalu saya buka di sini dan oke, mungkin saya memakai ini dan ekspor WAV. Sepertinya saya bermasalah di ekspor. Oke, saya mau mencari lagi mungkin. Oke, kita mencoba di download Windows, mungkin seperti itu. Saya cari lagi. Oke, mungkin ini saya coba. Oke, di sini saya memakai online-nya saja. Oke, mungkin saya pakai ini dan ekspor ke WAV. Saya klik dan langsung saya menuju ke folder saya. Dan GameMaker di sini saya membuat folder mungkin audio. Oke, semacam itu. Pacman. Saya buka audio Pacman dan di sini mungkin pick up coin. Oke, saya memberikan seperti ini, save. Lalu mungkin di sini. Oke, mungkin saya pakai ini dan di sini mungkin saya gunakan untuk Pacman.
Batman mati mungkin. Oke, saya pakai ini Batman mati, lalu saya butuh lagi. Oke, ini saya pakai untuk musuh mati. Oke, lalu mungkin saya pakai ini untuk memakan bintang. Dapat bintang, mungkin seperti itu. Dapat bintang. Oke, saya simpan lalu mungkin ini saya pakai dapat bintang, musuh mati, Batman mati. Oke, mungkin restart. Oke, mungkin semacam ini, dan saya sudah mempunyai di Game Maker. Oke, saya hapus yang ini. Dan audio Pac-Man, saya membuat beberapa audio dan di sini saya tambahkan .wav. Oke, seperti itu, dan saya sudah mempunyai 5 audio dan saya akan menambahkan beberapa musik ke Game Maker. Oke, di sini saya akan menuju ke objek dan di objek parameter saya meletakkan audio. Tapi sebelumnya saya membuat audio dulu. Silakan menuju ke sound. Klik kanan create sound. Dan di sini mungkin musik. Oke, seperti itu. Dan saya pilih musiknya. Saya menuju ke tutorial dan Game Maker. Lalu musik Pac-Man. Saya open. Dan di sini oke, mungkin semacam itu dan saya klik OK. Atau jika Anda putar, silakan diputar. Oke, seperti itu. Saya sudah mendapatkan itu dan saya klik OK. Lalu saya sudah membuat musik dan di sini di create saya meletakkan audio. Oke, di sini sound, play sound, dan saya pilih musik dan loop. Saya pilih true. Saya klik OK dan saya klik OK. Saya simpan dulu dan saya putar. Maka saya akan mendapatkan musik. Saya rasa semakin keren game kita karena sudah ada musiknya. Kita bisa memakan dan di video selanjutnya kita akan memperbaiki beberapa error. Di sini kita sudah mempunyai beberapa error. Oke, kita mempunyai error dan kita tidak bisa melangkah. Dan oke, mungkin di video selanjutnya saya akan memberikan beberapa efek dari beberapa audio yang sudah kita buat dengan menggunakan SFXR. Anda bisa menggunakan itu untuk membuat beberapa
efek game, dan musiknya Anda bisa membuat dengan Sonar, dan grafik gambarnya Anda bisa membuat dengan Photoshop. Jika Anda membutuhkan tutorial tentang Sonar, silakan menuju ke asastudio.org dan di situ ada Sonar, dan silakan pelajari di situ, dan Anda akan bisa membuat audio, musik, dan apapun yang Anda inginkan dengan Sonar. Oke, mungkin sekian tutorial pembuatan game Pac-Man, dan kita lanjutkan ke materi selanjutnya. Sampai jumpa, salam.